abasi baduteze imitego y'urupfu ariko turacari, baduteze imitego y'ibyago ariko nuno munsi twaririmba, baduteze imitego y'uburozi ariko ntibwadufasha turahari. Kenshi badukorogeye isumu ariko ntitwayinyoye, uno munsi yacitse perime bakiturondeza. Imivumo batuvumye ntiyadufasha, ahubwo uno munsi twibereye mu migisha. Haleluya. Ibitutsi badututse nta na kimwe byatugeze, ahubwo bitugejeje mu iterambere. Ariko abansi baragoba, Imana ishimwe cyane. Haleluya. Batwifurije ubumuga turakomeye, waraziviwe. Batwifurije amarira, none uno munsi turaburudika muri Yesu, turaririmba. Imana ishimwe cyane. Abandi batwifurije uko twokera tukababoro, none uno munsi batubona tubarenze umugane wa mutipe. Imana ishimwe cyane, turabarenze, waraziviwe. Abansi bacu reka nababwire, nibabimenye bareke kwiruhishiriza ubusa, nubwo baba batubona tugendana nabo, nubwo twatwicara tugasangira nabo, nubwo babarega turi hafi yabo, amaboko yabo yodushikira uko bashaka, turarinzwe. Nimba uhoraho ari mu ruhande rwacu, uwo tugwanya ninde? Hari abantu bikomeje mu isi bigize ibikota, bazi yuko bica bagakiza, ariko nagenda kubwira, umunsi bagize umugambi wo kwica umuntu, Imana iri mu ruhande rwiwe, uwo munsi barapfa, uw'Imana agasigara.